Na, Templerversteck, okay. Do irgendwo war des, glaab ich, awwer do kemmen mer jetzt nimmer hie. Interesting. Do is Attentat. Jetzt gehn mer do mol hie, weil ich wissen möcht, ob do des des is, was mer waren, oder ob des a anners is. Weil wenn des a anners is, dann kemmen mer do nur eins abschneiden. Abchecken. Do hammer nämlich gleich zwo, wie mer do hiekemmen widder. Zu uns im Keller. Dann. Des wär ganz cool, wenn mer do was sieht, kannt. Dim, bim, bim. Klar, er lauft jetzt uff emol irgendwie. Hui, kumm schun. Kemmen mer doch sicher irgendwie schee hie. Buongiorno. De Buongiorno is aa do. So, wo war jetzt des? Nur eins weiter, glaab ich, oder? Alle, die Hilfe brauchen, sind. Gehn mer kurz, kaufen. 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 Genau. Ich tat, was ich konnte. Achtet darauf, dass die Wunde nicht wieder aufreißt. Ja, hast mich nimmer geheilt, du Trottel, du. Blöder, du. So. Aha. Also waren mer do noch net. Wie geiler Scheiß. Gib dir des. Eiskolt mol. Voll die Hightech-Dinger. So einem alten Ding. Ein Gegner kann in zerblechene Gegenstände geworfen werden, okay. What the fuck? Boah, do kriegst du. Ach du Scheiße, mir hammer jetzt so drinnen in de Kirche. Awwer Bitte, haltet euch von den Kunstwerken an den Wänden fern. Und wenn deine Männer den Dom bemalen, dürfen sie die heiligen Reliquien in der Lanterna nicht stören. Das sind die wichtigsten Artefakte unserer Kirche. Ja, ja, Padre. Passt ihr auf, dass ihr uns die komplette Summe für die Arbeit bezahlt. What? Wo is jetzt so bitte des Ding, was ich such? Ach, mir müssen widder do eini, oder was? War widder klar. Oder müssen mir bloß do hie? Das Geheimnis des Duomo. Die Basilika Santa Maria del Fiore erkunden und das darin versteckte Assassinensiegel finden. Okay. Erst mol do viere. Ach, des is einfach bloß a Ding. Ich denk, mir müssen mol do irgendwas machen. Assassinen-Sarkophag finden. Ich glaab, ich seh ihn sogar schun. Oder? Ja, anscheinend doch noch net. What? Ja. Bene, jetzt habe ich einen Weg nach oben, falls ich abstürze. Ja, du, is ja so easy, gell? Ach, ich mach so gleich Kinder, gell? Und auf hier mit dir. Okay. Bup, bup, dup, dup. Erstmal e bissel um. Ah, die Das war so klar. Das war so klar, dass das passiert. Hui, und auf hier mit dir. Einmal wenden. Ei, ei, ei. Ich denk, die Leiter is dafür da, dass ma da uffkommt, aber. Okay, da mal. Ja. Das is mehr Jump'n'Run, oder? Also, das bewundert ich immer noch, die Leit, die wo damals, wo's noch koi Lampen gegeben hat, immer die Kerzen angemacht haben. Is doch unglaublich, oder? Und schon wieder. Wo is jetzt das Grab von den Assassinen? Das is eher mei Frage grad. Das werd ja net da ganz unten sei, oder? Ach nein, das is ganz oben natürlich. Richtig schön, dass net mal die Pfarrer das wissen. Boah, halt das. Müssen wir erstmal da mal. Würd ich mal sagen, dann können wir da, glaub ich, auf. Nein, da können wir net auf. So, da müssen wir um. Da müssen wir. Anscheinend. Da wir noch net drüber kommen. Warum? Jetzt war ich so schön um. Muss wieder von da rum bis auf hier. So schön is der hingegangen. Ja, was? Ach, hätt ich mal gewusst, dann kannt ich ja, is das mei Kurzschwert? Hallo und schön, dass du wieder da seist zu Assassin's Creed 2, wo es endlich weitergeht. Ja, schick schaut er aus, unser Typ. Jetzt hab ich mir auf Karten is er da, gell? Ah, genau. Puh, Karten. Maus is ganz schön schnell eingestellt. So, schauen wir mal da. Codex-Seite. Dat gern mal auf den Ding da. Jetzt schauen wir mal, ob wir da aufkommen. Dass wir nicht gleich wieder storymäßig anfangen. Wir sind stolz auf unsere gute Qualität zu Gerechten. Jetzt einfach mal ein bisschen was anderes mal kurz machen. Als wie immer bloß Ding. Ah. Das ist das da. Da, wo wir nicht aufkommen. Wenn ich das richtig gesehen hab. Da oben ist eigentlich, da müssen wir. Dann können wir nämlich auf. Genau. Ja, ein bisschen mehr. Da auf. So, hinauf. Hui. Das ist geil. Da war das, wo unser Vater dran war, oder? Na, da war das. Ach, das war nur eins weiter oben. Ah ja. Ach, jetzt können wir von wieder auf, oder was? Was haben wir da letztes Mal nicht aufgekommen, wo wir herum waren? Interessant. Wie geil. So. Dann haben wir das nämlich einmal. Da will ich jetzt gerne mal die ganze Stadt sehen. Das ist nämlich außerhalb, das ist ein bisschen, oder? Das schaut ein bisschen so aus. Kann natürlich auch wieder sein. Was ist das? Auftragsattentat. Was ist das? Rennen. Codex-Seite, die suchen wir uns mal. Hui. Platsch. So, schauen wir drauf. Ach, das ist da drinnen. Stimmt ja. Können wir so nicht reingehen. Oder? Ich glaube, in dem Geschäft da drinnen. Da können wir so nicht rein. Scheiß da. Ja. Da muss ich so umbringen. Ich habe mehr Männer unter die Erde gebracht, als ich zählen kann. Die meisten ähnelten dir. Heute stirbst du. Halt, ich weiß schon gar nimmer, wie das is. Das da rein. Damit will ich nichts zu tun haben. Attenti, ragazzi! Geduld! Wenn du das hier überlebst, wird deine Häutung ein Vergnügen sein. Versuch's. Mei, ich druck die ganze Zeit die falsche Tasten. Möcht 's Kurzschwert, das is viel angenehmer. Geduld! Er wird uns eine Lücke bieten. Eure guten Taten werden wohl gewürdigt. Kommt in seinen toten Winkel! Geht doch endlich! Bald machst du dich endlich mal nützlich. Als hängende Zielscheibe für die Steine der Jungs. Ich habe damit nichts zu tun. Lass mich entfliehen. Doch. Ich möcht bloß das Ding da haben. Was is das? Ah, so. Es is, wenn ma ewig net spielt, dann weiß ma über nix davon.